Mar na abu neleya rena sena rup te sar hora kono aling pataling piye bag chi bag hite piye reya chi piye hite ling baiju kada nen kono. Tin bag ling baiju kada bu leleya nenre kono chilike hubantana anda nenre kono eso bugin bugin teya kono ko ling aguju kada. Mar bu leya tundu jong nelke te chilike bu adaya. Endo tundu jong mar bu leleya. Da eso bugin bugin kono ko ling sala kate ling agu kada chi aguju kada ling. Endo mar bu neleya tundu jong. Endo mar 1 number re mena kona kono. 1 number kono hubantana. Bonga ko dhorom baba mente okoy ko meta? Bonga ko chimin ko taikina, desa uli pauni jaira goma bonga tuko. Endo ene ko dhorom baba mente okoy ko meta taikina? Endo nipa bu salaya chilike, 1 re Singu bonga, chi 2 re mena Ho Soka, chi 3 re mena Rui, chi 4 re mena Bing. Endo okoy ko meta taikina? Nenre abena hanal huba tana. 2 re mena Ho Soka ko meta taikina. Chimite ko ijuk lena ko sun tayom, sunena ko, enjanam do dhorom baba mente sana sabin te ko juara i menteya. Tamar arpa bu leya, 2 number reya kono. 2 number reya kono hubantana. Rui ad yante waran dariya pe te chini baiyene? Endo chimite Rui adiyana, adiyan tayom waran dariya pe te chi nen ka nelo pe te mente, chuilo ka gojo pe te chini baiyene? Waran dare menke do chuilo ka gojo, chuilo ka muchido mene. Endo en pe te chini baiyene? Endo nipa bu leya, 1 re nidre baiyene, chi 2 re lendare baiyene, chi 3 re singi baiyene, chi 4 re chandui baiyene. Endo chini baiyen taikina? Endo nende abena hanal ba tana. Ui re mena singi baiyen taikena. Chimite rui adiana, rui adian tayome ae singi baiyen taikena. Gota para re marsal keda en tayom do. Chi gota disum re marsal ked taikena. Endo arpa bu lemar 3 number re kono. 3 number re kono re bantana. Sumi ad yante waran dariya pe te chini adiana? En tayom ge mise no tege kin adian taikena. Endo Sumi ad yante waran dariya pe te chini baiyene? Endo nipa bu len na panga kono ge chilike. Oa re mena nidir, chi a re mena lendan, chi ui re singi, chi yu re mena chando. Endo nende abena hanal ba tana, yu re mena chandoi baiyene. En tayom Sumi do chandoi baiyen taikena. Adiante Sumi ae do chandoi baiyene. Endo arpa bu lemar kono bu chirgel kedan do. 4 number re kono bu le. 4 number re kono re mena. Chimite ko japana ked tayom apiye bo ani chini od jana? Chi chimite ko japana ked tayom, japana ked chanam ko, japana ked chanam ko apiye bo ani chini od lean taikena? Endo mar bu le nimpa. Hanal ko chilike, oa re mena nidir od lena apiye bo ani, chi a re mena lendan od lena apiye bo ani, chi ui re mena bing od lena apiye bo ani, chi yu re mena roko od lena apiye bo ani. Endo nende abena hanal ba tana, ui re mena apiye bo an bing od lean taikena. Endo chimite ko japana ked tayom do apiye bo an bing od lean taikena. Mar endo bu chirgel keda arpa kono bu leya. 5 number kono bu leya. 5 number kono re mena, japnay aer te chimin dau ter keda. Japnay aer te, chi japna imite noge chimin dau ter ked taikina. Endo nipa bu leya, a re mena, chi wa re mena moe dau, chi a re mena upun dau, chi u re mena ape dau, chi yu re mena ai dau. Chimin dau ter ked taikina. Endo nenre abena hanal bao tana. Ui re mena ape dau ter ked taikina kere te. Jilid kida gada guduke tayom do ape dau ter ked taikina. Japna imite noge chi japna tan lo no tege gada guduke te ape dau ter ked taikina. Arpa maru bu leya 6 number kono re. 6 number kono re oban tana abena kono. Apiye bo an bing jor te saed ked re chena ol jana. Endo en bing chimite apiye bo ani ol len taikina. En bing jor te saed ol keda. Kere te saed keda. Endo saed lo te, aya saed lo te chilika abu saed ya bu, endo iye likana ol lacha. Mo likana chi, da aklo, da iye likana pur lumetan lika mente inka ol lena. Endo ina songe te chena anelo en taikina. Saed ked re, kere te saed ked re chena anelo en taikina. Endo nimpa hanal ko men le chilika wa re mena sengel, chi a re mena hoyo, chi u re mena rul ing ong, chi yu re mena ili, ili men ked do jilib. Chimine gada gudui re ar ta ili ili echa ena ina chi. Endo nenre abena hanal bao tana, ui re mena rul ing ong. Chi rul bing ong bu mene abu do. Rul bing ong kada bu mene ina chi. Endo nenre hanal bao tana rul ing ong mentia. Chine chi, chimiti kade saed abu jachuli re bu iyeya, singi turtungi kare, singi turtungi kare daa kopele te puraya bu, enre neloa men lekana. Endo ene inka ga e turtung no le taikina, endo kade te saed kida, kade te saed ked do ina daa kolo len tai, daa kolo, pasir kolo len taikina, pasir kolo saed len taikina, kade te jor te saed ked re do en ru leing ong nelo yan taikina. Endo mar nenre hanal bu chirgel kida, arpa bu leya. 7 number re kono, 7 number re kono re bu leya. Chimite jor te binye saed ked re uli daa jul tan chiru chari re teb yante okona seno jana? En chiru chari latar re taikina, latar re taikina chitan re iye le taikina. Chimite api bu an bing ne kokong bale chi chatom lika iye la. Endo eni chimite nge pur iye ong kida chi, chimite nge saed kida jor te, endo imiting en uli daa aya locho ete teb yan taikina. Latar re taikina iye, chiru chari jul tana, endo enre to yan taikina, teb yan taikina. En iye teb yan tayom, en chiru chari okon te seno en? Endo ina hanal ko bu leya chilike, wa re mena sirme te, chi a re mena hoyo re, chi u re mena dorya te, chi u re mena binye lai te. Okon te seno yan taikina? Endo enre aben hanal ba tana, ui re mena dorya te bolo yan taikina, chi dorya te seno yan taikina. Chimiting en binye uli daa teb yan tayom, nen julub julub tan julo taikina, jule kan taikina, endo enre teb yan taikina. Nen binye uli daa. Ento uli daa teb yan tayom do dorya te bolo yan taikina mente. Endo mar arpa bu leya. Nenre hanal bu chirgel kida. Arpa 8 number re kono bu leya. 8 number re kono bantana. Doreya re julub julub tan chiru chari senoq yante enete chini undub yana? Chimite en chiru chari thebiyan tayom do doreya te boloyena. Doreya te boloyan tayom enete chini undub yan taikena? Nen chiru chari ite chini undub yan taikena? Endo nin pahanal bo leya, wa re mena biny, chi a re mena katkom, chi u re mena haku, chi u re mena lendan. Endo enre hanal hoba tana, abena U re mena lendan undub yan taikena. Endo en chiru chari ite chimiten julub julub te julub tana, ene thebiyan tayom re doreya te boloyan do lendan undub yan taikena. Enete lendan undub yan taikena. Endo mar bu leya arpa 9 number kono, 9 number kono bu leya, endo bu chirgel keda. 9 number kono re bu leya, chimite sun sun te ko japana ked re sirme re chimin dau ong sari jana? Endo chimite sun sun te ko japana ked re. Enchanam do sun sun te ko japana keda. Japana ked tayom do sirme re chimin dau ong sari len taikena? Ong chimin dau sari len taikena? Endo mar bu leya latar pahanal ko. Chili ko wa re mena 10 dau, chi a re mena mone hisi dau, chi u re mena mone hisi ril dau, chi u re mena hisi dau. Endo chimin dau sari len taikena? Endo nenre abena hanal hoba tana, ui re mena, nenre hanal hoba tana, mone hisi ril dau, mone hisi ril dau sari len taikena ong. Ong mone hisi ril dau sari len taikena. Endo mar bu chirgel keda. Arba mar tundruya kono bu leya. Tundruya kono bu leya mar. Mar endo tundruya kono 10 number bu leya. 10 number ya kono opan tana, Suni ad yante chini re ol yana? Chi ad yante chini re baiyena mente? Suni chimiting ad yana, enchanam do chini baiyen taikena, ad yana te. Chini ol yan taikena? Endo arpa bu leya, chilike kono, wa re ᱱᱤᱫᱤᱨ ᱮᱸᱜᱟ ᱨᱮ, ᱱᱤᱫᱤᱨ ᱮᱸᱜᱟ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱᱮ, ᱪᱤ ᱱᱤᱫᱤᱨ ᱮᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱭᱟ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱟᱴᱠᱚᱢ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱩᱨᱠᱟ ᱤᱯᱤᱞ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱟᱨᱠᱚᱢ ᱤᱯᱤᱞ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱨᱮ ᱟᱵᱤᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱩᱨᱠᱟ ᱤᱯᱤᱞ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱵᱩᱨᱠᱟ ᱤᱯᱤᱞᱮ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱨᱢᱮ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱥᱤᱨᱢᱮ ᱵᱩᱨᱠᱟ ᱤᱯᱤᱞᱮ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱭᱟᱱᱟᱭ, ᱪᱷᱟᱭᱟᱱᱟᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮ, ᱵᱩᱨᱠᱟ ᱤᱯᱤᱞ ᱪᱷᱟᱭᱟᱱ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤ ᱚᱞ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱥᱩᱱᱤ ᱟᱫ ᱮᱭᱟᱱᱛᱮ ᱵᱩᱨᱠᱟ ᱤᱯᱤᱞᱮ ᱵᱟᱹᱭᱮᱱ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱱᱤᱢᱤᱝ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱮᱱ ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱵᱚ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱫᱟ? Comment ᱨᱮ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱮᱪᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱱᱟ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱮᱱ ᱯᱟᱴᱤᱠᱟ ᱨᱮ, ᱱᱮᱱ ᱯᱟᱴᱤᱠᱟ ᱨᱮ part 3 ᱪᱤ ᱵᱷᱟᱜᱽ 3 ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ ᱦᱤᱛᱮᱫ ᱯᱤᱭᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱱᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱤ ᱥᱟᱨ ᱦᱚᱨᱟ ᱦᱤᱛᱮᱫ ᱯᱤᱭᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟ ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱛᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱵᱚ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱮᱱ ᱨᱮ comment ᱨᱮ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱮᱪᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱟᱞᱤᱴ ᱠᱚ ᱪᱤ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱵᱚ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱫᱚ comment ᱨᱮ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞ ᱨᱩᱣᱟᱹᱪᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱠᱚᱜᱮ ᱢᱟᱨ ᱱᱮᱱᱟ ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱮᱨᱟ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱵᱚ ᱟᱫᱮ comment ᱨᱩᱣᱟᱹᱪᱟ᱾ ᱢᱟᱨ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱠᱚᱜᱮ ᱛᱩᱱᱩᱢᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾